Kabam kuhulu sudung. Hello, Mising réngam, appíng kubrik sini bichunga channel support sodiya ka bro video ka:na takam no poro ka supak aipé gorom no, émpila gorom na garuk sam puchurung, odokké supak ngolu photo mari kapé gíyé, odokké okolo mélo ngolukké bhangi diya do, ngolukké oko okolo Bihu photo mari panam do mari, odokké supak ngolukké sopé gípíla do, ngolukké appíngké kangkina ngolukké Bisso Pegu kapé. Moja, moja. Dumí sép dung ngolukké Bihu photo, mímbír photo mari kapé gíyé na, dumí dém sép dung, dumí sép namé acho kalé photo so ngolukké Manoj bhai, Manoj bhai, Manoj bhai. Dumí dai sép bitoka, mímbír kalé sudah boleh. Odokké sé ngolukké Bisso bí dumí sép dung katok, odokké sé ekdom Manoj bhai kapé sép dung ka photo. Machine ki ekdom ngolu Bihu photo mari kapé gíyé, mímbír si mímbírém kabé gíyé nama photo mari, acho ko dumí dém ngolu sép poye, ngolu sép poye. Ajok sép kané mane bira kom si ajok nai narko gíyé, odokké kalík to kapé kapé photo mariyén, odokké kapé kapé supak ngolu gíyén Bihu photo mari kalo, odokké appíngé kalík photo, odokké dumí sép nai ajok kalík photo. Dumí dém ngolukko sép dung, odokké bulukko to sai ko ako sépam gíla tol Bihu photo mari kapé gíyé ku, odokké ador si nolum Bihu photo mari bikinam dekhai manga silo first time dekhaiye, kapé kapé photo mariye, odokké nolum dekhai biye kangkano, odokké sé kato ngolukké, sé okké amíngé Mudoriye, odokké bélé ngolukké Ilikang amíngé, odokké édé ngolukké sé okké amíngé, édé Norabuguri ma, Ambuguri. Ambuguri émdak, odokké sé ngolukké Jetukang amíngé, odokké sé Gui amíngé, odokké dek atar dung ngoluk Lota Ségong, odokké aru supak ngoluk élé Mírsing dung, ire kato Mírsing pirte pirtal dung, odokké Mírsing dung dekhai ma, odokké ajoko dumí channel kapé kapé ajoko nolu kalík photo Biswa channel joriyote. Ngo sin ajoko dumí sém sép poye, ké sép kilapé nolum ríksuye ku, odokké ajoko moi modor poye, sém belum ajoko karbar tung émpila ajoko sép poye. Konéng sin bala gído aru kapé kapé mariyén bulum kalík photo. Ngolukké konéng sin photo mari kapé gídung sé kato, odokké konéng sin Bihu photo mari kapé gídung, odokké démí pila silok video sé Bihu photo marinam video biye, odokké baje ko sin oinupé video kamai, odokké silok oko oko supak oinu lopé gídung, odokké sokké sin oinu lok biye, aru oinu krot video gínam gínam sin dekhai biye, ajo ajo ko, odokké sé ngolukké konmane ajo né konéng bidak na, ngoluk. Supak photo marinam agérém kangkano gerarung bé kato bélé ngolukké Bihu dress gégela kangkanopé mímbíré bélé lenna dung.